Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt iswi n JSK, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt tajmaɛt n JSK, tuɣal-d i tikkelt nniḍen n wass-akini, akken ad d-nesqerdec kra n tlufa, ad d-nawi kra isallen icudden ar terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, meɛlum, d tagi d tamezwarut, u tis snat, ad d-nawi kra isallen sya u sya n wayen d-iḍerrun dakini di temdint n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ bac ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ɣef lprogram-akini, u kunwi tzemrem ad d-tikkim ma tebɣam s ttawil n Viber, ad tessiwlem ar 0772 13 88 88, ma tebɣam ad d-tikkim, ma tebɣam ad d-tinim kra ɣef wayen iḍerrun, neɣ ladɣa leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar la JSK. Ad nebdu tihi dɣa d isallen. La JSK azekka ad texdem un dernier entraînement di tṣebḥit, ad texdem yiwen uheggi di tṣebḥit deg unnar umenzu n novembre. Mbeɛd aya ad tawi azal n 4 ayyam ileɛɛaben n JSK akked yimḍebbren, bac kima xas imḍebbren daymen tettṛaju-ten lxedma. Donc, ad awin azal n 4 ayyam n rraḥa, ad ruḥen ad ẓren imawlan, ad ẓren leḥbab, ad ḥewsen ciṭuḥ, ad décompressin uqbel ad d-uɣalen akken ad d-ili umbeɛd, ad d-ili, amek i s-qqaren, uheggi i temlilit contre Lmuludya n Wehran. Akken teẓram, nenna-t-id yakan, d timlilit ara d-yilin ass n 20 yennayer, 20 yennayer, akken teẓram, c'est symbolique, d tameɣra tameqqrant, d asmekti umennuɣ, amennuɣ amezwaru mbeɛd imi tewwi tmurt Lezzayer l'indépendance, amennuɣ amezwaru n ccɛeb bac ad d-yerr izerfan-is, d amennuɣ n 80, tafsut n 80, umi ɣɣaren diɣenni tafsut imaziɣen. Ihi, ayakini akkit ad d-nuɣal ɣur-s, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-nawi ihi ɣef wayakini, u ad d-nawi ɣef la langue diɣenni, imi ara qqimen akka azal n 18 n yum diɣenni ara teqqim la JSK ur tleɛɛeb ara, ad d-tuɣal arma d 20 yebrir akini. Donc, ara telɛeb la compétition, c'est long. Ayakini akkit imahat teẓẓay ɣef ileɛɛaben, imahat ayakini yettqelliq ladɣa asleɣmay, l'entraîneur, ladɣa Franck Dumas, iḥemmel, il est très strict di leḥwayeǧ akini. Malheureusement, d waki d le football algérien, akka i tleḥḥu. Ass-agi yeffeɣ-d yiwen usali ɣef, yeffeɣ-d usali akka d yiwet la chaîne de télévision i d-yeqqaren belli Rabaḥ Ḥeddad waqila, waqila, waqila yedémissionné deg umkan-is di la FAF, yedda-d akka d winat dans une bande-annonce, yiwet la chaîne de télévision, nwala-t, nnan-ak waqila yedémissionné di la FAF, akken teẓram, netta d aselway n l'USMA, mais en même temps, d aselway amɛiwen neɣ le vice-président n la FAF, Zetchi, imahat, ma dɣa d ṣṣeḥ ayakini, mazal ur t-id-nwekked ara nekkni s yiman-nneɣ, ma dɣa d ṣṣeḥ ayakini, awal n Crif Mellal ileḥḥeq les cibles-ines, yettaweḍ, yettaṭṭaf les cibles-ines. Crif Mellal ur ihedder ara kan akka di lfaraɣ, xas akkenni la chaîne Nahar iḍelli tessufeɣ-d yiwen n reportage, tewwet-d s leqseḥ deg-s, imi d-tenna le commentateur mačči d la correspondante-agi n Tizi Uzzu, le commentateur n dinna, yewwi-d les images, ɛla kulli ḥal, anda d-yenna Crif Mellal, mer ad afeɣ rebɛa neɣ xemsa les présidents de club, ad nboycotter le championnat-agi, axaṭer lleɛb yefsed, lleɛb yefsed ɛla ḥsab-is, u yenna-d belli aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i t-id-yewwet. La chaîne Nahar TV tenna-d belli Crif Mellal, Ɛla ḥsab-nsen nutni, nnan-ak, ma yella la JSK tineggura-yagi teqqel ar deffir, ɛla ǧal n Crif Mellal, axaṭer aṭas i ihedder, aṭas akka, aṭas akka, alors que netta yeṭṭalab lḥeqq-is, yeṭṭalab diɣen i lleɛb ad yili d azedgan. Ihi, d wikini akk i tif ara d-nawi, atah Murad, il est en direct yid-neɣ, ansi ad d-yini awal-is. Azul a Murad. Racid kan, semmeḥ-iyi ad ḥebseɣ le son akini n dakini. Ulac aɣilif a gma, ulac aɣilif a gma, ulac aɣilif. Amek i tettiliḍ a Murad? Ça va, vous allez bien? Ula d ḥemd Rebbi, i kunwi dinna, tamurt? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Akken ma nettwali tilufa-agi iḍerrun, nettaf ul-nneɣ dinna yili. Wellah. Bien sûr, d tafsut. Akken, nekkni, on est d Iǧazayrien, ya. Oui, oui, absolument. Ad nuɣal taluft la JSK, ini-as Lwennas ad t-yerḥem Rebbi. Ini-as ad yessurfeḍ, ad yessuref i yimsefliden. Ini-as iɣyal gar-asen ama mkerran. Ma yekfa walim di lkuri. Ah, ini-as ad mkerracen ma yella yekfa walim di lkuri. D ṣṣeḥ. Ouais, ouais. Lḥeqq ad d-yuɣal, lḥeqq, teẓriḍ, ad tuɣaleḍ ɣer Rebbi, ad tuɣaleḍ ɣer Rebbi, akka, akka. Crif Mellal, seg wasmi d-yusa, segmi d-yusa, la yettɣeẓẓiẓ, la yekkat, ugin ad t-qeblen. Meɛna ata, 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 la nettwali, la nettwali. Yewweḍ armi d-yenna gma-s n Butefliqa, Saɛid Butefliqa. Yewweḍ le football, le sport. Saɛid a gma, aman Saɛid a gma. D gma-s uselway ara t-yessedduyen. Oui. C'est malheureux. D tacmat, d tacmat. Oui. Akka, d acu ara twaliḍ le football, d tameqqrant, ayen d-yenna Muḥend Saɛid a gma, d tameqqrant. Wallah. Aql-aɣ yid-s, aql-aɣ yid-s. Win ad t-yennalen, ad t-nennal. Ad temxembal dagi neɣ dihinna. Numan, ayen d-yenna d tammet. Mais d acu ilaqen ad yettwaxdem bac ad tbeddel cwiya lḥala, parce que lḥala-agi yettezzin akkagi, football, Muḥend Saɛid, Muḥend Saɛid a gma. Oui. Ukan tbeddel, ukan tbeddel, ɛebban yenna-t-id. Inek d agdud ara yeṭṭfen lɛesker. D tamurt, d agdud ara yeṭṭfen win i ɣ-d-yekkaten si berra. Oui, oui. C'est le peuple qui détient l'armée, c'est l'intérieur qui détient l'extérieur. Oui. Mais le côté pratique, c'est difficile à réaliser. Ah, voilà. Ah, voilà. Tikkelt-agi tewweḍ lḥedd-is. Wallah. Gma, d gma, tewweḍ lḥedd-is. Tewweḍ lḥedd-is. Tewweḍ lḥedd-is. Ayen i ɣ-d-yessefra umɣar-nni, Lewnis Ayt Mengellat, inek tidet yettaker-itt lbaṭel, lbaṭel d baba-s n lḥeqq. Nebḍa lḥedd-is. Lekdeb yurew-d lbaṭel, lbaṭel d baba-s n lḥeqq, lḥeqq. Baba-s n lḥeqq. Dayen, dayen, dayen. Ulac Fransa, ulac Fransa, ulac Iɛraben, ulac l'Europiya, d Tazzayrit. Voilà. On est des Algériens, avant tout. L'islam, ça n'a rien à voir. Et l'islam, il fait partie. Non, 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 Muḥend Saɛid, non, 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 ulac a gma, ulac, ulac. Non, il fait partie de notre personnalité. Deg wul. Eh, bien sûr. Deg wul. Ili-k d akafriw. Ili-k athée. Avant tout, tu es algérien. Et algérien, c'est un tout. Yella deg-s l'islam, yella deg-s les autres croyances, yella deg-s, yella deg-s, non, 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 yella deg-s d inselmen yusan ar ɣur-neɣ. Tineslemt-nni d nettat ay iqeblen ddin-nneɣ nekkni. Tikti-nneɣ nekkni. Nekkni d Imaziɣen. Imaziɣen, llan yiselmen, llan, avant tout, avant l'islam. Il y a des chrétiens, il y a des juifs, il y a des athées, il y a des, non, non, non. Ur qebbleɣ ara. Non, non, non. Rachid Mourad, il faut qu'on s'accepte. Les Algériens, il faut qu'on s'accepte. Kul yiwen yettmil bien sûr, mais bien sûr, mais bien sûr. Walakin a Muḥend Saɛid, a Muḥend Saɛid, a gma, usiɣ-n en 2012. Usiɣ-n en 2012. Sagi si Fransa, ufiɣ un barrage de la gendarmerie. Non, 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 xaṭi, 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 a Murad, ḥbes. Xaṭi, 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 ḥbes, xaṭi, leḥwayeǧ. Non, non, efk-d l'appel vidéo-inek, umbeɛd hḍer. Xaṭi, je suis désolé. Non, non, ad d-tiniḍ kac ḥaǧa, ayen akkagi, ala. Xaṭi, on arrête le sujet-agi. Xaṭi, non, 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 xaṭi. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k, leḥwayeǧ-agi. Ur ttaweḍ ara. Xaṭi, a Murad, a Murad. Xḍu cciṭan. Non. Xaṭi, ur nkeččem ara i tinatin tura, ay d-uxmeḍ. Efk-d l'appel vidéo-inek, thedreḍ. Efk-d l'appel vidéo-inek. Efk-d udem-ik ad t-nwali, thedreḍ. Et vous assumez. Allez-y. J'assume ma responsabilité. Non, non, tu assumes, efk-d l'appel vidéo, ad tbineḍ. Je suis du Front National d'origine. Non, non, efk-d l'appel vidéo, ad nẓer. Il y a 1000 Mourad i Front National. Efk-d l'appel vidéo-inek, thedreḍ. Et vous assumez. Ah. Efk-d udem-ik. Tgezzmeḍ a gma. Ad k-id-qqareɣ a Murad, efk-d udem-ik, thedreḍ. Efk-d udem-ik en appel vidéo, thedreḍ, tiniḍ d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ɣef leḥwayeǧ qui sont problématiques i tmurt-nneɣ, il faut assumer. Nekk udem-iw, ha-t-a ttakeɣ-t-id, ha-t-a ttwalin-iyi-d akk yimdanen. Ttwalin-iyi-d akk yimdanen, efk-d udem-ik ula d keččini, ad thedreḍ. Voilà. Voilà. Twalaḍ-iyi-d? A Racid, qqim akkenni tura, a Racid, ad k-id-kadriɣ bien. Voilà. Ad thedreḍ. Aywa. Voilà. Murad, Murad. Ansa i d-tsawleḍ akken a Murad? Ansa akken i d-tsawaleḍ? Qqareɣ-ak yessawal si Besançon. Si Besançon, Murad di Besançon. Atan usawaḍ ɣur-k a Murad, ini-d d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Ebba, nniɣ-ak a Muḥend Saɛid. Qḍeɣ. Buxalfa, avant, uqbel Tizi Uzzu, la gendarmerie, ufiɣ un barrage n la gendarmerie di Buxalfa. Walan-d takeṛṛust-iw. Qɛed iman-ik ar tama-inu. Étrangère. Uɣal ciṭuḥ ar deffir, tettqerribeḍ-d bezzaf. Voilà, akkenni, akkenni hḍer, hḍer, vas-y. Voilà. Eh ben, ufiɣ-ten dinna, azul, ssalam, bon, bon. Nekk, ma thedreḍ s lɛerbiya, monsieur le gendarme, tu me respectes, je vous dois, mais vous êtes où ? Vous êtes en Kabylie. La Kabylie, bon, c'est l'Algérie. Mais i d-hedreḍ, i d-meslayeḍ s teqbaylit. Inek, ma thedreḍ s lɛerbiya. Mais bien sûr, enfin, je parle pas l'arabe, je parle l'arabe algérien, quoi. Voilà. Nas warrak. Warrak, ya daraki. Rak f Tizi Uzzu, rak f Blad Qbayel. Nehder باللغة الأجنبية, je suis prêt, quoi. Je vous parle en français, voilà. Eh ben, yeqqim da yettaḍsa, da yettaḍsa akken yid-i, nniɣ-as, balak nehder lluɣa lɛarabiya xir minnek. Voilà. C'est ça qui a poussé le peuple, a Muḥend Saɛid. Oui. D ayen i yedegren agdud. Yeffeɣ-d akkagi, hein. Absolument. Cfiɣ a Muḥend Saɛid a gma, cfiɣ. Di Larebɛa, ɣur-neɣ, di Front National. Lweqt-nni, ffɣeɣ si lakul d amecṭuḥ, leḥḥuɣ ar teɣdemt. Ruḥeɣ ɣer Rebbi a gma, Ma rniɣ-d awal, iḥaseb Rebbi fell-as. Ba, tamɣart, amɣar, wwin-as-d, yenna-yas le juge, le procureur, yenna-yas tehder belɛarabiya. On n'est pas des Arabes. Je ne suis pas contre les Arabes, mais je ne suis pas. Je ne suis pas, je ne suis pas. Ruḥ ɣer Rebbi, ruḥ ɣer Rebbi, sinon nekk mačči d aɛrab. Nekkini d amaziɣ. Amura, amura, d uzeɛfar tura, d uzeɛfar. Ana Muḥend Saɛid. Ak d-iniɣ nekkini tin leɛqel, c'est vrai. Nekkini, je suis de ceux qui pensent belli tous les cadres de l'État, tous les cadres de l'État, normalement, ad sekneɣ iman-iw, puisque d nekk i d-iheddren tura, nekkini, j'ai toujours dit belli ilaq tous les cadres de l'État, tura, akka ar d asawen, bdut les chefs de daïra, parce que les chefs de daïra i yettmutin, surtout l'administration, les chefs de daïra, wa Muḥend Saɛid, bdut si Bumedyen. Aǧi ad fakeɣ, tura aǧi ad fakeɣ. Tous les chefs de daïra, tous les services akini akk i ixeddmen, par exemple, d akini di tmurt n Leqbayel, ilaq ad issinen taqbaylit. Ilaq ad issinen akken nekni neɣra taɛrabt, anda nebɣu nruḥ ad nexdem i tmurt n Lezzayer, nessen taɛrabt. Donc, ad nehder d la population, mu tefhem ara s teqbaylit neɣ s winna, donc, les deux langues akini, elles sont obligées de coexister. Acuɣef? Ils sont obligés de coexister parce que c'est un fait national. Taqbaylit, taɛrabt, c'est un fait national en tant que langue. Ilaq akk les cadres, les cadres ay ixeddmen i ddewla, ilaq ad ten-tissin. Normalement, c'est une condition pour les nominations. Par exemple, ar Tizi Uzzu, il faut que yiwen, ama d juge, ama d lwali, ama d chef de daïra, ama d chef de service, la, l'administration, ilaq ad yissin taqbaylit. Imi ara d-iruḥ ar dakini, ma yella yiwen ur yefhim ara s taɛrabt, ad t-yessefhem s teqbaylit, obligé ad s-yefhem, s-yefhem d acu i s-id-yeqqar. Ruḥ awal-ik, awal ɣur-k. Ur zeɛɛef ara akka. Yerbeḥ, tanemmirt-inek imi tefkiḍ awal. I teqqareḍ a Muḥend Saɛid a gma, i teqqareḍ normalement. Uqbel ad ruḥeɣ deg Fransa a Muḥend Saɛid, lliɣ di Tamrast. Di Tmenɣast. Oui, oui. Lliɣ di Tmenɣast. Tini-as d akken Mulud, ay a mmi, ad tekkseḍ tizwal si ṭṭaqa. Walaɣ dinna ayen ur twala ara tiṭ-ik. Tura, a Murad, i leɛnaya-k ur nettaṭṭaf ara aṭas ɣef les témoignages-inu, yerbeḥ, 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 balak llan wid ara d-yessawalen, ad d-nawi ɣef JSK, yerbeḥ, yerbeḥ. Ẓriɣ acu k-yenna Muḥend Saɛid. Zid acu k-yenna. Tiɣri-inu, watmaten-iw. I tasa-inu, i wul-iw. Ḥader, ḥadret, ḥadret, ḥadret. Tanemmirt-ik, merci a Murad. Tili-inu seg wul-iw, ḥadret, ḥadret. Tanemmirt-ik, merci pour le conseil a Murad, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Wa d azekka, wa d azekka ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kac ḥaǧa nniḍen, voilà. Avec plaisir. Ur teqqar kra ḥaǧa nniḍen, kra ḥaǧa nniḍen d taɛrabt. Meslay s tmaziɣt. Maɛlic, ulac fell-as a Murad. Tanemmirt-ik. Maɛlic, agi d taɛrabt. Merci, tanemmirt-ik a Murad, ur zeɛɛef ara kan. C'est normal, c'est le point de vue-inek. Afud igerrzen, Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik a Murad, tanemmirt. Nekk d mmi-s n Ɛebbad, ǧǧiɣ-ak lehna. Merci, ruḥ d wayeḍ a Murad. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik a Murad. D ṣṣeḥ, le problème la langue akini, bon, newwi-d ɣef wayakini, Murad yenna-d ayen iwala, ayen iwala ɣef temsalt akini, taɛrabt, tineslemt, tamaziɣt, lḥaqiqa, c'est trois éléments akini, ils sont fondamentaux i tmurt-nneɣ. Acuɣef? Axaṭer tamezwarut, tamaziɣt, taqbaylit, tella deg-neɣ, nlul-d yes, c'est normal, d lḥeqq-nneɣ ad ndafeɛ fell-as bac ad tili, ulac akk lhedra fell-as. Nekkni, i les années 70 i nebda, i bdan, nekk ur d-qqareɣ ara, nekk ur uzzleɣ, xas kul Rebbi yeẓra. Ur uzzileɣ ara akken uzzlen imeqqranen wid yuzzlen, mais ula d nekkni nerra lwelha-nneɣ ar wayakini, nessen d acu i iɛeddan fell-aneɣ, acu i iɛeddan ɣef wiyaḍ, donc kul yiwen yeẓra d acu i yexdem. Donc tamaziɣt, c'est un combat. Mais bac ad k-yini yiwen ad yenker taɛrabt, ur yezmir ara. Aql-aɣ d atmaten akk tura, Leqbayel d wid yellan arabisés, imi neqqar Aɛraben, d atmaten, mnasaben yimdanen, sɛan-d dderya, uqmen. C'est une réalité. U tis tlata, taɛrabt-nni tcudd ar ddin n lislam. Imi tcudd ar ddin n lislam, allô, rǧu-d kan a Takfarinas, ṣber-iyi dqiqa, ha? Ad fakeɣ awal akini. Ad fakeɣ awal akini. Ad fakeɣ awal, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Tanemmirt. Donc, nniɣ-awen, taɛrabt tcudd ar la religion musulmane, lketṛa di tmurt-nneɣ d inselmen. Ur d-nenni ara belli wiyaḍ ur sɛan ara, ur ttamnen ara s wayen nniḍen, ttamnen, il y a des chrétiens, il y a des protestants, il y a aṭas n wiyaḍ, llan wid ur ttamnen ara, mais d lḥeqq-nsen ad ɛicen d tamurt-nsen, wakini akken qqaren, ma nniɣ-t-id s taɛrabt, mefruɣ minnu, c'est-à-dire il n'y a rien à dire de plus. Donc, ilaq ad tili la tolérance gar-aneɣ, nekkni, les Algériens, ilaq ad tili la tolérance, leḥwayeǧ-agi, s les trois éléments-agi, i si tamurt-nneɣ ad taẓ ar zdat mliḥ, ad taẓ mliḥ. Mais ma yella yiwen ad yexclu yiwet, ad ak-yini taɛrabt ulac-itt, neɣ tamaziɣt ur wami-tt ara, neɣ wayeḍ ad ak-yini tineslemt akka, akka, xaṭi. Kul yiwen ad irespecti d acu i ɣur yeṭṭef mliḥ wayeḍ. Yiwen iḥemmel mliḥ taɛrabt, wayeḍ iḥemmel mliḥ tamaziɣt, wayeḍ iḥemmel mliḥ tineslemt. Kul yiwen ad irespecti d acu ad t-yesɛu. Yesɛa am gma-s, aql-aɣ di tmurt-nneɣ, ilaq, imi ara twaliḍ les Américains amek i ttɛicen, ttɛicen bien. Acu, kul yiwen irespecti ayen tamurt-is. L'essentiel, ad d-afen iman-nsen bien, anda iruḥ Umarikani, anda iruḥ, ad tdafeɛ Marikan. Ur yezmir ara yiwen ad t-iqerreb, ad testuciḍ un Américain, anda yebɣu iruḥ. Ad yeldi yettruḥun, ad kecmen timura, ad ṭṭfen yiwen akka, ad t-enlever neɣ bac ad qerrben ɣur-s, ad as-inin dihin da, terwi fell-as. Terwi, d groupe terroriste, ad ṭṭfen yiwen en otage, ad as-id-serrḥen neɣ terwi fell-awen. Ur as-id-serrḥen, acuɣef? Parce que ils sont déterminés ar wayakini. D waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ilaq le respect mutuel, ur yezmir ara yiwen ad yexclu la taɛrabt, la tamaziɣt, la tineslemt, la ddiyanat nniḍen, kul yiwen il est libre, imi ara d-awiɣ ɣef yeɛnan ddiyanat, nettwali nekkni dagi tmurt n Leqbayel. Llan wid iḥemmlen ddin n lislam, bɣan ad bnun lǧameɛ. Ayen ad d-yekker yiwen ad as-yini ur tbennuḍ ara lǧameɛ. Tebɣiḍ ad tebnuḍ kečč l'église, ruḥ bnu-tt. Mais wid ibennun leǧwameɛ, d lekdeb win awen-yinin d ddewla i ibennun leǧwameɛ. D lɣaci i d-ittaken deg leǧwab-nsen, ttṣeddiqen bac ad bnun leǧwameɛ. Il est libre. Yebɣa yiwen ad yebnu un centre culturel, ad yebnu un centre culturel. Mais ad iruḥ ad d-yejmeɛ leɛbad ara d-yefken idrimen bac ad yexdem, ad yelɛeb, ad yexdem centre culturel akini. Pour la religion, ttaken-d yimdanen, akken qqaren, ttṣeddiqen. Mais pour les autres, leḥwayeǧ nniḍen, les activités nniḍen, non, les gens, ils sont radins. Et normalement, sliɣ yiwet taddart dagi ɣur-neɣ tama n Buzgan, d tulawin, xedment lḥamas akken qqaren akken, uzzlent, xedment un centre de santé. Et donc, c'est possible. Ma yella tulawin xedment akka, ur zmiren ara wiyaḍ ad xedmen akka, i tudrin ad xedmen des centres culturels, ad xedmen, bɣan ad bnun des églises, ad bnun des églises, mais af-d win ara yuqmen, af-d win ara yelḥun deg-sent. Mais ma yella ur leḥḥun ara, ma yella d tineslemt i tt-iɣelben, Allah ɣaleb, il faut se rendre à l'évidence. Waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ma ad t-neffeɣ cwiya, ma akken qqaren Leqbayel-nneɣ zik, ma ḍelmeɣ, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Amek a Takfarinas, ɛni tqeɛdeḍ ara la caméra-nni? Akkenni aql-ak bien akkenni. Qqim kan akkenni. Qqim akkenni. Qqim akkenni dinna bien. Mi ur ttbuj ara aṭas a Takfarinas. Voilà, qqim akkenni, ad d-teffɣeḍ bien, i la caméra k-id-walin, ad twalaḍ, la ad d-teffɣeḍ ɣaya, avec l'éclairage-nni, c'est formidable akk. Voilà. Ay tkuzint. Ay, yella kra lɛali ad ɣ-t-id-tḍeggreḍ syenna. Ala, ceggeɛ-it cwiya, ceggeɛ-it. Ah oui, thedreḍ-iyi-d ɣef les vidéos, mazal ur walaɣ ara. Pendant l'émission i tent-id-ceyyɛeḍ. Ad tent-waliɣ mbeɛd. D acu ara d-tiniḍ a Takfarinas? Voilà, ččur cwiya d lmakla. Ha? Seksu s ibawen, la seksu s ibawen, Dda Muḥend, voilà, seksu s ibawen. Ah oui, ya, d lɛali, ḥemmleɣ. Surtout, awi-d kan iɣi yid-k. Surtout, nekk ḥemmleɣ s yikil. Ḥemmleɣ s yikil. Dda Muḥend, yella ujdid? Amek akk, ça va? Ça va, s fell-awen, aql-aɣ. Aywa. Sawel, sawel. Ad nefqeɛ Dda Muḥend, ça fait 3 jours nefqeɛ ɣef la JSK. Ah oui, hein. Mazal ur tṣubb ara la tension, hein. C'est pour ça que tt-ssawleɣ a Dda Muḥend. Aya, ana i tt-ssawleɣ, ur tt-ssawleɣ. Ah, maɛlic, yecba-d Rebbi teɛyiḍ neɣ amek, dɣa dayen. Ah, ouais, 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 ur sɛin ara wul a Dda Muḥend. Wallah. Dayen. Wayen dayen i fehmeɣ. Qqaren-as lmecṭuḥ, lmecṭuḥ, rran-t d imecṭaḥ. Ma deg wul ur sɛin ara d imecṭaḥ deg wul. Ouais, ouais. Il faut avoir le cœur. Il faut avoir le cœur. Atan l'USMA xesren ass-agi. Ouais. L'USMA xesren ass-agi. Nekni xesren akk les matchs n l'USMA, yernu nettawi ara championnat Dda Muḥend. Ah, ouais. Ah, ouais, hein. Ah, ouais, l'équipe ibuhalen. Ɛla kulli ḥal. C'est mal parti, hein. Hein? Nniɣ-ak, c'est mal parti. Eh, c'est mal parti Dda Muḥend. Ulac, ur sɛin ara wul. Lukan tura xuṣṣen lɛeb, maɛlic, lukan d wul ur sɛin ara Dda Muḥend. Ouais. Là, c'est le cœur. Ils ont pas de cœur. Voilà. Voilà, même l'année prochaine, ma kiki, ou chocolat, on va faire quelque chose. Qassi ncef mlala teswiɛt. Acbun présidentiel, Dda Muḥend. D argaz. C'est un homme, c'est défendu. Acbun. Acbun netta. Oui, oui. Ad sɛun wul. Wissen ad sɛun abernus, ad sɛun la famille, amek qqaren Leqbayel. Oui. Wissen ur sɛin ara wul, ad ɛawden le président-nsen. Oui. Eh, kul, comment? Ruḥen, amedya ulac, tajnant ulac. Normalement, ad ruḥen ar tḍersin, a Dda Muḥend. Ay, ay, ay. À pied ad ruḥen. Ad ten-ǧǧen dinna, la pas de prime, rien du tout. Acu i d-ixuṣṣen a Dda Muḥend? Eh oui, ad xedmen un entraînement. Ad xedmen, ad ruḥen à pied. Ad ruḥen, dinna, mi yella ama d Alger à pied, ad lḥun. Ad wten akk Ṛebbi. Oui, maɛlic. Non, Dda Muḥend, Dda Muḥend, non, c'est trop. Eh, championnat, ah, l'USMA xesren ass-agi a Dda Muḥend. Ouais. Kan nerbeḥ deux matchs, aql-aɣ, aql-aɣ, Ah, c'est vrai. Hein? Oui. Asmi ara tfin. Il faut démissionner. Asmi lḥal, asmi ils sont corrects, supporter, mais ugar-agi ulac maḍi. Ah, d acu t-ixuṣṣen? D ṣṣeḥ, d awal lɛali. D awal lɛali. Asmi ara tfin, c'est pas normal. Ouais. Eh, Ɛibud, même Ɛibud, même, cuf, fqɛen akk, c'est pas normal. Acu ten-yuɣen akka? À part Ɛemrun-nni i yelɛben ciṭṭaḥ, wigi nniḍen akk xas zzen Kaku ɣef iman-nsen. Eh. Non, Dda Muḥend, c'est trop, hein. Là, c'est trop. Là, c'est malheureux. C'est malheureux. Akka, d acu ara txedmeḍ? Ad neṣber tura. Aql-aɣ akka dans le 20 avril ara leɛben le prochain match, teẓriḍ? Ah, oui, kini dayen, ur sɛiɣ ara ṭṭmeɛ, dayen, a Dda Muḥend. Ah, oui, dayen, ur curen ara tiṭ-agi. Maɛlic, ad nwali. Akked si Rebbi, akked lpak, akked, ah, non, c'est bon. J'avais l'espoir, je pensais que ad sɛun wul, mais ur sɛin ara ul. C'est correct. Balak ad nwali un bon football, neɣ kac ḥaǧa. Hein? Balak ad nwali un bon football, akka une partie lɛali, pourquoi pas. Contre l'USMA, contre Voilà, contre l'MCO. Ad teg Rebbi d awal-ik a Muḥend. Ad teg Rebbi d awal-ik, mi wala ulac ṭṭmeɛ a Muḥend. Wallah, ulac. Je suis désespéré, xlaṣ. Hada iman-ik, il faut changer la politique, parce que xaṭer les joueurs-agi, d ayen i teẓẓeg, d ayen i tefka, i tefka teswiɛt. A Dda Muḥend, nekkini, on a ballon, c'est ballon, imuqan ballon. A Dda Muḥend. Mecṭuḥen, mecṭuḥen, arma l'année prochaine, ur ad fken, xas ad walin, ad walin acu xedmen. C'est fini, pas l'équipe, a Dda Muḥend. Inchallah, a Dda Muḥend, aql-i xedmeɣ, yak lehna. Ad k-iɛin Rebbi. Merci, merci, Takfarinas i ɣ-d-issawlen. Tanemmirt-ik. Merci, merci beaucoup, Takfarinas i ɣ-d-issawlen. I d-yennan, cɛiɣ-d quelques petites vidéos beɛda. Ad tent-nwali, ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tent-id-sɛeddiɣ akkagi tura, mais ur télécharger, umbeɛd il y a des problèmes, winnat. Ad tent-neǧǧ umbeɛd. Ata Meḥmud. Azul a Meḥmud. Azul fell-awen. Ala, sselma-k, iɣab ṣṣut-ik. Mais ulac l'éclairage akkenni, a Meḥmud. Et voilà, ça, aql-i dagi, toujours i lɣerba. Alors, un jardin. Jardin, jardin. Rajid kan, a Meḥmud, ad d-uɣaleɣ, c'est une vidéo i d-ixdem dinna. La sauge. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Mbeɛd la vidéo-inna, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ. Ilaq ad teqqimeḍ ar lǧiha n tafat. Iwa kan, a Muḥend Saɛid. Ah, ulac tafat, ulac l'éclairage akk akkenni. Ulac. Ulac. Ah, wa d ṭṭlam akkenni. Ilaq ad teqqimeḍ lǧiha n tafat. Voilà, akkenni c'est bien. Akkenni c'est bon. Qɛed kan, ata, tura ad d-twaliḍ la caméra, tzemreḍ ad tt-id-twaliḍ, même kečč ad tt-id-contrôliḍ. Akkagi, c'est mieux cwiya. C'est meilleur. Voilà. Akkagi yettbin. Voilà. Ilaq un peu ad yili un peu l'éclairage, ur ilaq ara ad d-yettbin ṭṭaq, ur ilaq ara ṭṭaq ikcem-d tafat, yettruẓ ayen. Voilà, akkenni. Tfehmeḍ amek? Akkenni, c'est bon. Tfiksiḍ portable n Muḥend Saɛid. C'est un portable. C'est un portable. Yemken nwiɣ c'est une webcam, neɣ akka شي حاجة. Lmuhim, akkenni, c'est bon. Yaxi, ça va, a Muḥend Saɛid? Wallah, ça va, iɣab ṣṣut-ik, a Meḥmud, acḥal ayakini, nniɣ-as teqqleḍ waqila ar winnat. Après, ussan-agi nuɣal-d, ad yili cwiya kan la connexion. Ah, d'accord, d'accord. Tili cwiya la connexion. Eh ben, yak ça va, akk. Avec l'événement, tmurt, nuɣal cwiya deg sport. Ah ouais. C'est-à-dire, concentré mliḥ ɣef lballon. C'est-à-dire, akken, acu akka, a Muḥend Saɛid, les matchs-nni, neɣ JSK, neɣ. Nhedder-d kan akkit ɣef la JSK, nhedder-d ɣef wayen k-iɛeǧben, awi-d, atan ṣṣawaleɣ, micro ouvert. Tura nɛawed-as l'émission, iswi n JSK, neɣ micro ouvert, neɣ tajmaɛt n JSK. Nsemmi-as plusieurs noms, kul yiwen yawi-d akken yebɣa. Nak ma, si vous permettez, a Muḥend Saɛid, ad hedreɣ cwiya ɣef tagi, ɣef les langues-agi, akk. Ruḥ, ruḥ, asawaḍ ɣur-k, asawaḍ ɣur-k, y a pas de problème. C'est-à-dire, surtout l'association tura, ilaq ad neddukel, a Muḥend Saɛid. Bien sûr, oui. Ilaq ad ɣ-sɣer, c'est-à-dire, kečč d aqbayli, kečč d acawi, kečč d aɛrab. Xaṭer, c'est comme, c'est la division. Oui, oui, oui. Neɣ teḥwaǧ arraw-is, anda ma llan, ama di tmurt neɣ di berra n tmurt. Oui. L'essentiel, algérien. Oui, oui, absolument. Xaṭer daɣen, ma tebɛeḍ cwiya l'histoire, a Muḥend Saɛid, en 48, asmi yella Si Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, comme la tête, leader de l'OS. C'est-à-dire, gan-as cwiya wagur-nni ɣef la crise berbériste. Oui. C'est-à-dire, nutni, l'objectif-nsen, c'est pour décapiter le déclenchement de la guerre de la révolution. Oui. C'est-à-dire, même xaṭer kemmel ifaq-asen, yenna-yasen, c'est pas le moment de parler de l'amaziɣité, neɣ l'islam, neɣ taɛrabt. Yenna-yasen, maintenant, on se prépare pour faire un déclenchement de la guerre de la révolution. C'est-à-dire, il faut que tous les Algériens, avec ses valeurs, avec sa langue, ilaq ad dduklen a Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui, oui. Am dagi Dda Muḥend Saɛid, dagi d wacu tamurt-agi terbeḥ. Dagi chacun respecte la culture-ines, chacun respecte la religion n dagla. Tu es musulman, ruḥ ad tẓalleḍ. Tu es chrétien, ruḥ ad, kayen Rebbi. Tu es un bouddhiste, ruḥ ad ccɣel-ik. C'est-à-dire kul yiwen yesɛa abrid-is. Oui. Mais ma d-yaweḍ l'intérêt n tmurt, sdukkulen a Dda Muḥend Saɛid. Ulac, dagi daɣen yella problème entre les anglophones et francophones. Mais ma d-taweḍ teswiɛt l'intérêt de l'État, sdukkulen a Dda Muḥend Saɛid, sdukkulen. Oui. Ulac win ad ten-iferqen. Ulac win ad ten-iferqen a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Absolument. C'est pour ça que je lance l'appel aux Algériens, l'intérêt de l'Algérie. Xaṭer ma nesteqsi l'état révolutionnaire, ma nendem déjà Ɛebban, Ɛebban ad t-yerḥem Rebbi, avant la création du FLN, iruḥ, il s'est déplacé à Alger. Iwacu, c'est-à-dire pour rassembler akk les partis politiques à l'époque. Parce que llan les centralistes, les messalistes, les communistes. Oui. Netta yenna-yas, ilaq ad le Front de Libération Nationale, c'est-à-dire pour l'intérêt de l'Algérie. Yenna-yas après l'indépendance, kul yiwen itbeɛ, c'est-à-dire tameslayt-is. Absolument. Donc, Dda Muḥend Saɛid. Awal lɛali. Allô? Nniɣ-ak d awal lɛali, kemmel. C'est-à-dire, Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad neddukkel, ncallah, fiɛlan, la JSK, zeɛma akken Dda Muḥend Saɛid, mazal cinq matchs. Oui. Ncallah, normalement, ncallah, Dda Muḥend Saɛid, ma placé le podium, parce que l'USMA, ces derniers matchs, kan les matchs, c'est-à-dire, même l'USMA ur tgerrez ara ussan-agi, Dda Muḥend Saɛid. Elle, ça a des problèmes. Donc, il faut profiter de l'occasion, il faut surtout gagner le match n MCO. C'est très important. Absolument. Parce que là, les matchs de quand même, c'est Dda Muḥend Saɛid. Tu vas recevoir trois matchs à domicile, c'est l'MCO, c'est le Bordj, c'est l'USMA. Oui, oui. Donc, les trois matchs, il faut les gagner. C'est deux déplacements, c'est le CND, c'est le CSC. Donc, tout est possible, Dda Muḥend Saɛid. Oui. Walakin yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, merci a Meḥmud, imi i d-tuɣaleḍ, nwala-k, ça nous fait plaisir. Imi yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, merci. Ɛla xir a Meḥmud. Donc, c'est ɛla xir a Meḥmud, tanemmirt-ik. Imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ad d-yessiwlen tura. Voilà. Donc, ur ẓriɣ ara ma d Murad, Murad d ayen yessawlen. Ẓriɣ mon petit frère, yeɛni, wakken i tura. Ẓriɣ ma yebɣa ad d-yessiwel, c'est le moment. Voilà, atan yeṭṭaɛi. Azul, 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 lɛeslama. Lɛeslama. Amek i tettiliḍ? Ah, ça va? Azul a Dda Muḥend. Ça va, oui, t'es en forme, oui. Ça va. Amek? Voilà. Akkagi yella l'éclairage, ur ttbuj ara kan aṭas. C'est bon, c'est bon akkenni. Ad tt-sserseɣ anda yerkeb, akka xir. Voilà, akkenni c'est bon, c'est très bien. Yella un peu d'éclairage, yettban-d wudem-ik, c'est bon. La ɣaleb d wiki les moyens dérisoires kan i xedmeɣ dakini, hein, des webcams, je les ai placés kul yiwet amek, kul yiwet d acu i txeddem, tiswiɛin ttruḥunt-iyi, la bande passante diɣen tiswiɛin tessenqas. Donc, voilà. D acu ara d-tiniḍ akkit ass-akini? Ur ẓriɣ ara acu n sujet, kifac theddreḍ akka-agi. Sliɣ-as-d kan i uqcic-nni ak-d-ihedder akkenni, terriḍ-iyi-d en direct tura? Aql-ak en direct, bien sûr. Ah, tesɛiḍ tarewla tura. Aql-ak en direct. Isem-is, aqcic-nni ak-d-isawlen tura, waḥed 5 minutes à peu près, Murad-nni. Murad, Murad, netta yewwi-d ɣef taɛrabt, cwiya ur s-teɛǧib ara mliḥ taɛrabt. Allah ɣaleb, tura, c'est son point de vue. Mais icebba Rebbi bezzaf, bezzaf, ifḍeḥ-itt. Ur ilaq ara. Ad ten-nṣellem, ad sen-zzin. Voilà, ur ilaq ara. Atan ad iruḥ kan ad iwali kan acu iḍerrun di République. Apparemment, syagi akken isawel si Fransa. Si Fransa, ih. Ad iruḥ ass n lǧemɛa ɣer République, ad iwali Leqbayel akked Waɛraben ma dduklen neɣ ur dduklen ara. Eh ben, voilà. Dduklen, normalement, dduklen, d acu, llan kan wigad akka yettpussin, ayen ata yettpussin abucun, ay ṭṭafaren izerman s amruj. D ṣṣeḥ, ur ilaq ara, ur ilaq ara, il faut pas entrer dans le jeu. Xaṭer tura, acu ad d-tiniḍ tura, ay ak-d-xedmeɣ akkagi, xemsa iḍudan-agi, mačči kif kif-iten. Absolument. Xalafen akk. Gar Waɛraben tzemreḍ ad tafeḍ lɣaci yelhan, lɣaci n diri, daɣen nekkni di Leqbayel, ɣer nekkni di Leqbayel, ɛni nelha irkelli. D ṣṣeḥ. Llan widak yelhan, llan widak diri. La preuve. D awal lɛali. La preuve, wali kan ar Uyeḥya, wali ar Uyeḥya, twaliḍ ar Unat ar Ḥeddad. Oui. Bɣan ad skulin JSK, alors que c'est des Kabyles. Oui, voilà. Ih, d acu akka, nekk sɛiɣ imeddukal-iw d Aɛraben, d Aɛraben, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ad mmten ɣef Leqbayel, ad mmten ɣef la langue, ɣef tmaziɣt, ad mmten ɣef teqbaylit, ad mmten. Non, tura ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, tura il y a une prise de conscience cwiya, hein? Ar Yizzayriyen merra. Il y a une prise de conscience. C'est vrai, ur ttwalin ara Aqbayli akken ttwalin zik. Tura la ttwalin am gma-tsen. Llan kra, akken qqaren akken, ils sont verrouillés. Allah ɣaleb, widak-nni nesɛa gar Leqbayel-nneɣ, nesɛa wid yesɛan les verrous deg uqerruy, xlaṣ, yekreh, ayen mi qqaren Aɛraben, yekreh-it dayen. Wi llan wiyaḍ diɣen deg Waɛraben kerhen Leqbayel, kerhen Leqbayel. Mais la majorité, elle se reconnaît belli d Izzayriyen, bɣan ad bnun tamurt-nsen, ad tt-qeɛden ensemble, ad afen iman-nsen bien, wway gar-asen, yernu d Imaziɣen akk, lḥaqiqa, en général, ur neqqar ara kan tamurt-nneɣ d Tamazɣa, d Imaziɣen. D acu, llan wid yellan arabisés, llan wid yeqqimen mazal deg idurar parce que ils n'ont pas d'influence, qqimen akkenni, voilà. Nekk sɛiɣ imeddukal-iw daki di Fransa, supportin Muludya d Aɛraben, supportin l'MCA, mais ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ad mmten ɣef JSK. Ḥemmlen JSK grave. Voilà. Xas akken yeḍran-d akk les problèmes-nni, ay qqaren akk d lekdub, akk les problèmes-agi. C'est faux. Wallah, ar sɛiɣ sin imeddukal-iw supportin ayen tebɣa l'MCA-agi, ma lɛeben akkagi, ad tlɛeb l'MCA, neɣ ad tlɛeb JSK, nruḥ ad nsupporti normal. Nekkini ma d yili ur tlɛib ara JSK, ttsupportiɣ l'MCA. Oui, absolument. Ass-agi supportiɣ CRB, rwiɣ lferḥ. Voilà. Supportiɣ CRB, rebḥen 3-2. Voilà, c'est bien. Ncallah azekka daɣen ad texṣer tinna tismis tura, ncallah ad texṣer Paradou di Lburǧ. Oui. Ah, ilaq Lburǧ. Ilaq pa, ilaq. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Ih, nniɣ-ak ma texṣer Paradou deg unat di Lburǧ azekka, dɣa d ṛṛeḥma yakk. Ad nili akk kif kif, xas ad nesɛu 5 points de retard f l'USMA, mais toujours c'est jouable. Le titre, il est toujours jouable. Ma texṣer azekka, hein. Et en plus de ça, ma terbeḥ Lburǧ azekka contre Paradou, ad s-nsemmeḥ i Lburǧ asmi ara d-ruḥen ar dakini, on va les remercier avec 4 buts à 0. Maɛlic. Exactement. Tura kini, tura ẓer, tura kini, je lance un appel, axaṭer tura dayen sfaqen-tt, sfaqen-tt, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Dayen la FAF-agi-nneɣ tesfaq-itt n ṣṣeḥ. Aderɣal ad yeɛqel. Wali kan le dernier match, hein. Le dernier match n winna isem-is tura, n Paradou. Mačči le dernier. La 25e journée. Melmi ad tlab la 25e journée, tinna le 20, le PAC. Le 20 ara leɛbent akkit. La prochaine journée. Ben, nettat ad tlab le 27 waqil. La dernière journée. Le 16 waqila. Ad tlab le dernier, non, le match de retard. Wali kan, le match, xaṭer sin les matchs de retard, j'ai suivi bien. C'est deux matchs de retard. Yiwen seg-sen, yiwen ad tlɛeb-it azekka, wayeḍ-nni ad tlɛeb-it arma d la 27e journée ad tlɛeb-it. D aneggaru, arma twala irkelli. D acu ara tt-id-iṣiḥen? C'est-à-dire, ad kumaṣin irkelli tura le 20 avril, ad kumaṣin la 25e journée. Voilà. Fehmeḍ? Le 20 avril, ad commencer la 25e journée. Normalement, ukan d lebɣi, ad leɛben akk les équipes akk ad leɛbent. Voilà. Le même jour, à la même heure. Absolument. Le 20e journée, ad s-ixaṣ le match de, ad s-xedmen un match de retard. Oui. Saɛtin-a tismis tura le Paradou, le Paradou ad s-d-iqqim toujours un match de retard. Oui, oui. Jemɛet, c'est comme un joker. Axaṭer le match de retard-agi tura tesɛa sin, yiwen ad telɛeb azekka, yiwen ad s-tefren. Voilà. Ad s-tefren alma d la 27e journée, ad telɛeb nettat le match de retard-ines. Toujours ad s-iqqim yiwen. Ouais, ouais. Eh oui. C'est-à-dire, ma teẓra yakk ayen, ama teẓra yakk les résultats, bac ad tesleɛb. Bac ad négocier. Donc, acu ad sen-iniɣ tura nekkini wigad-agi yeqqimen akka, acḥal les équipes-agi yeqqimen akka tura mazal, neɣ ad nruḥ ar Qsenṭina. Oui. Ncallah, ncallah Qsenṭina ad terfed aḍar-is, ad refden yiwen uḍar bac ad nerbeḥ di Qsenṭina. Ouais. Ad nerbeḥ si Qsenṭina. Ad nernu neɣleb l'USMA ar ɣur-neɣ, ncallah d nekkni ara yawin champion. Ncallah, pourquoi pas. Ncallah. Xaṭer cudden-tt-id akk, ad icudd Rebbi iɣessan-nsen, ad icudd Rebbi ugummas-nsen. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Wallah. Ḥeqq Rebbi, shelken-aneɣ a ssiɛqa, shelken-aneɣ, shelken-aneɣ. Teẓriḍ belli, a Dda Muḥend, le football-agi, c'est une maladie, ẓriɣ. Eh, bien sûr, c'est une addiction. D lehlak akk, d lehlak. Ad k-d-iniɣ nekkini, ad k-d-iniɣ helkeɣ JSK. Ma terbeḥ, ma telɛeb, ma terbeḥ, atan ferḥeɣ, ma texṣer, yettett akk lmux-iw. Absolument. Non, je comprends. Dayen, même imeddukal-iw qqaren-iyi-d, nnan-iyi-d, nessen akk les supporters et tout, mais keččini weḥd-k. Ouais. Eh ben. Yiwet tikkelt iruḥ-iyi, ttuɣ d acu n lmatch-nni telɛeb di 5 juillet. Asmi yemmarka aṭas ayagi, asmi yemmarka Meddan Ḥakim, yemmarka-d un corner. Un corner, yemmarka direct ar daxel. Ar daxel. Meddan Ḥakim i d-yemmarkan un corner direct ar daxel. Ar daxel. Teẓriḍ belli ruḥeɣ di lkuma? Txelɛeḍ tellement. Wallah, wallah lɛaḍim, ruḥeɣ di lkuma, ar d l'ambulance, ar cfiɣ am ass-a. Ar d l'ambulance i yi-yewwin ɣer l'hôpital dinni deg Lḥakem. Ruḥeɣ di lkuma, imarka-t kan ɣliɣ. Tuli-yak la tension, neɣ amek? La wi ẓran, usiɣ akk si lferḥ-nni, j'arrive pas à respirer. Dɣa ɣliɣ akken i ruḥeɣ. Ruḥeɣ di lkuma, mi ssawalen akk la police-nni, ssawalen akk lɣaci, ceggɛet l'ambulance, l'ambulance, mbeɛd refden-iyi-d lɣaci, ssufɣen-iyi-d ar dinna, akken yella le parking-nni dinna, ssufɣen-iyi-d ar dinna, usan-d les pompiers. Isem-is tura, le SAMU neɣ d acu, les SAMU balak. Imneɛ-ik Rebbi, eh ben. Dayen, nekkini surtout helkeɣ, wallah ara zemreɣ ad k-iniɣ ẓriɣ ad acu xedmeɣ akk, zemreɣ ad zzenzeɣ kullec, ad zzenzeɣ kullec ɣef JSK. Ah, bah, bah, bah. Si, la ɣaleb. Tettruḥuḍ-d kra ar tmurt neɣ xaṭi, tettruḥuḍ-d kra ar tmurt? Ar tmurt? Non, ma tettruḥuḍ-d ar dakini, ar lestad, ar lestad, ar lestad. Ya Dda Muḥend, ad ẓriɣ xedmeɣ-asen, llan lɛibad yemxaṭaren, mxaṭaren, melmi tura, melmi, mi telɛeb, ad tcufu lmatch tura. Lmatch JSK Sṭif, aneggaru-agi. Oui, oui. Aneggaru-agi leɛben akkagi. Ffɣeɣ-d. Ẓriɣ, kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ddmeɣ la voiture, ruḥeɣ direct ar Orly. Ddmeɣ-d abiyi ṭraṣaɣen. Iba imeddukal-iw dinna di tmurt, imeddukal-iw di tmurt, sin as-qqaren, sin nnan-as ad d-yas Ḥsen, sûr, axaṭer lmatch n Sṭif JSK jamais ttratiɣ. Nnan-as ad d-yas. Ma d sin as-qqaren ur d-yettas ara, acu akka ara d-iɛetteb ɣef lmatch, winna, winna. Mxaṭaren fell-i 200 000. Voilà. Eh ben, akken kan ikumaṣi, iruḥ ad ikumaṣi lmatch, kkreɣ-asen-d sdeffir, sṭebṭbeɣ-as-d ɣef tayet. Neḥsa ad twalim kan lmatch weḥd weḥd. Ɛni sakin. Ah, ur ttṛatiɣ ara, wallah, déjà, tura akkagi yezmer lḥal, avant les trois matchs-agi tesɛa deg unad di Tizi Uzzu, tura yezmer lḥal ad nruḥ. Eh ben, ma truḥeḍ Siwel-aɣ-id ad d-nemlil, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Nsew lqahwa akken. Incallah. Voilà. Ruḥeɣ nwalaɣ-d lmatch-agi, lmatch n Sṭif, sɛeddaɣ terwaju. Voilà. Win i umeddukkal-iw ar Sayt Lexla, undin tifextin, ṭṭfen-d imerga, nexdem am barbecue. Wallah, Rebbi, ɣaya. Amer i d-ɣram ad nruḥ ad ken-id-filmiɣ au moins, ad xedmeɣ un petit reportage fell-awen. Ay d-tiniḍ? Ah, wallah. Twalaḍ la photo-nni i k-n-ceggɛeɣ, tin akked Fall? Mazal ur walaɣ ara, mazal. Tura i tent-id-ceggɛeɣ. J'ai pas eu le temps de voir akkit. Tura ma nraccroci akka, k-d-ceggɛeɣ quelques photos, tent-twalaḍ tikad i yexdem, mi d-ṭṭfen imerga. Ad tent-id-xedmeɣ di reportage. Akka ad d-xedmeɣ reportage fell-ak. Voilà. Wallah, xas. Wallah, ad t-id-xedmeɣ aḥsen. Wallah, xas ad Ini-d kan, ini-d kan Aḥsen, ini-d nom de famille-inek, bac mi ara d-hedreɣ, ad s-iniɣ Aḥsen, voilà, taddart, Ǧebbara. Ǧebbara, Ǧebbara, Ǧebbara. Ǧebbara, anta taddart dakini? Ǧebbara Aḥsen, seg At Buɣerdan, si At Yusef. Buɣerdan, ḥeqqa, tettuɣ daymen, tettuɣ At Buɣerdan, ǧiha n Buɣni, yak? Ǧiha n Buɣni. Akkin i Buɣni ciṭṭaḥ. Akkin, Buɣni, ddaw Tala n Yilef. Voilà, akkin i Buɣni. Ruḥeɣ ɣer dinna yiwen ubrid, ḥeḍreɣ-d akkenni, ruḥen bac ad walin projet n lgaz, ayen akk dinna. Ruḥeɣ mi Aql-aneɣ nnig Umecras, nekkni aql-aneɣ deg udrar, d adrar direct. Oui, oui, xyar nnas. Eh ben, très bien. Akka ẓer. C'est noté, Aḥsen, merci mi ɣ-d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik, ncallah ad d-nemlil dagi. Ça fait plaisir. Waḥeqq Rebbi, wallah, ça fait plaisir ma k-d-ssiwleɣ akkagi, ad neḥku ciṭṭaḥ, ad nekkes ciṭ ṭṭiq lxaṭer. D acu ad sen-iniɣ kan i wigad-agi, iḥeqqa tura, iḥeqqa, rǧu. Isem-is tura pour le dimanche-agi. Le dimanche-agi daɣen, je lance un appel i lɣaci akk i yellan akk dagi, di Fransa. Ad sen-iniɣ ad d-ruḥem en masse à République, à la marche n République, le dimanche-agi. Rassemblement des Algériens akk dinna. Voilà, mačči, mbeɛd dinna ndeh ɣef yiman-ik, JSK neɣ CRB neɣ ayen i k-yehwan. Maɛlic, المهم ad d-nemlil. Yiwen drapeau-nneɣ. Yiwen drapeau-nneɣ. Absolument. D awal lɛali. Voilà, wigad akka akk yettḥewwisen akk axaluḍ-nni, ur nesɛi ara lmeɛna, irkelli cebba Rebbi, c'est pas bon. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Ça fait plaisir de t'entendre, voilà. Ça fait plaisir. Ad s-iniɣ i Murad-agi ma yella yesmeḥsis-iyi. Maɛlic, maɛlic, ad d-yefhem. Non, ad s-iniɣ kan yiwen n wawal, ad s-iniɣ kan yiwen n wawal. Pour le moment, pour le moment, aql-aneɣ normal, d Leqbayel akk d Aɛraben irkelli. A xuya Murad, zemreɣ ad k-iniɣ, asmi, par exemple, ncallah, asmi ad d-taseḍ ɣer Fransa s upaspuṛ-inek imerka s tmaziɣt, dinna hḍer-iyi-d kullec. Mais tant que ur ɛad walaɣ, tant que ur ɛad nwala les passeports-nneɣ s tmaziɣt, les extraits de naissance-nneɣ s tmaziɣt et tout, a xuya, neqqim kan d Leqbayel, d Leqbayel, voilà, tranquille, tranquille kan, xlaṣ. Absolument. D awal lɛali. Neɣ ala? D awal lɛali. Voilà, d ayen i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ma yella ur s-ɛǧiben ara lehdur-iw Murad-agi, ad s-iniɣ semmeḥ-iyi u xlaṣ. Voilà, d awal lɛali. D awal lɛali. Non, c'est un point de vue. Nekkni ɣas netta yenna-d, ulac fell-as, c'est pas un problème. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Yernu ruḥeɣ, yerna ccɣel ad nekk, ad s-iniɣ ccɣel ad nekk di ṣṣeḥ deg unadi Tamenrasent, telha Tamenrasent, ur skiddib ara, ad teqqareḍ kan tewɛer Tamenrasent, telha. Telha, absolument. Tamenrasent, acki-tt, nekkini ɛaceɣ dinna di Tamenrasent, ad k-d-fkeɣ même la ville, la ville qqaren-as Sersuf. Voilà. Eh ben. Sersuf, ɛaceɣ dinna 8 ans i ɛaceɣ dinna uqbel ad ruḥeɣ ɣer Fransa, mais c'est une très très belle ville. C'est une ville touristique. Oui. Voilà. Eh ben, très bien. Merci beaucoup. Ya Dda Muḥend Saɛid, ad k-d-iniɣ, qqim di lehna. Ruḥ d wayeḍ ula d keččini. Amaziɣ. Arǧu kan dqiqa. Amaziɣ. Arwaḥ, arwaḥ. Ḥader igerdan, ma ulac ad aɣ-id-yini YouTube acuɣef. Ur ḥemmlen ara, mais exceptionnellement ad t-id-sɛeddiɣ. Aya, maɛlic, awi-t-id, awi-t-id. Awi-t-id. Ata waki d Maziɣ-inu, ata. Azul a Maziɣ, azul a Maziɣ, amek i tettiliḍ? Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, ça va? Tu vas bien? Bah oui. Eh bah, très bien. On a été au match de JSK. Eh ben, ini-d vive JSK. Vive JSK. Vive JSK. Ah, merci, merci a Maziɣ. Merci beaucoup. Bye bye. Allez, bye bye. Bonsoir. Bonne nuit. Bonne nuit à tout le monde. Akka ihi. Akka a Ḥsen ihi. Aya, Allah yessahel. Bonne nuit. Ǧǧiɣ-ak lehna, ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-ik, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik. Ad ikter Rebbi di lɛibad am keččini di tmurt-nni neɣ irkul di la Kabylie. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, ça me touche, voilà. Ça me touche vraiment. Ḥerz Rebbi, et puis yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, merci a Ḥsen, merci mi d-tessawleḍ. Ṣaḥḥa. Slama. Ṣaḥḥit a Dda Muḥ. Slama. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Voilà. Donc, d Ḥsen, on a eu yid-s, akken twalam ihi, voilà, donc, atan qrib ad naweḍ, ssaɛa-nneɣ qrib ad taweḍ d 10, donc, bla ccek ad wen-iniɣ bqa ɛla xir. Ẓriɣ waqila ikupi ara tilifun-ines. Voilà, ikupi akka tura. Voilà. Donc, voilà, newweḍ-d normalement ar taggara n l'émission-akini. D acu kan, bɣiɣ kan ad d-iniɣ ladɣa ɣef ifennanen, neɣ tella yiwet tnaẓurt tameqqrant ussan-akini, Naṣer i d-yessawalen. Azul, azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah, amek akkit? Amek? Araji, araji, ṭṭfeɣ la vidéo. Aywa. Tt-id-smeɣreɣ. Aywa. Un instant. Voilà. Donc, d Naṣer di Luxembourg. Ɛeslama-k a Naṣer, encore une fois. Amek i tettiliḍ akkit? Lḥemdullah a Dda Muḥ. D acu ara d-tawiḍ ass-agi? D acu i f ara d-tawiḍ? La, a Dda Muḥ, micro ouvert. Micro ouvert. Tselleḍ-iyi-d? Ah, c'est bon, selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, c'est bon. C'est bon. Nniɣ-ak selleɣ-awen akk acu theddrem akk, bɣiɣ ara d-siwleɣ, mais wellah, yeɛni, la division-agi-inek i yi-yeɛǧiben ara. Ilaq ara. Ilaq ara a Dda Muḥ, aql-aɣ meqqer tura. Tura wagi-inek ẓriɣ ara ma yesɛa problème d waɛraben-agi-inek, neɣ, il fallait pas, il fallait pas. Nekkni ula d Leqbayel fuḥet, nesɛa Leqbayel xilla i ifuḥen. Mačči nekkni nettarra iman-nneɣ nekkni d lmalikat. Tura nekkini sɛiɣ les cousins-inu a Dda Muḥ, yeɛni, les cousins-inu, c'est des chrétiens, carrément, tt-id-iniɣ direct, en direct, sous visage. Ameɛna diɣen, nutni c'est des chrétiens. Ameɛna asmi ara zewǧen arraw-nsen, xeddmen lfatiḥa. Inebrid nniɣ-as nekkini cousins-inu, nniɣ-as leɛnaya-k mi teqqareḍ keččini t'es un chrétien, et cetera. Ayɣer i txedmeḍ la fatiḥa, ayɣer i d-tewwiḍ ccix ar uxxam? Neɣ theddrem, tessinem ara acu theddrem, neɣ? Oui. Tfehmeḍ, d acu-agi, il fallait, i waɛraben-agi, i yimselmen, acu ten-yuɣen? Aql-aɣ d imselmen, l'Algérie akk d imselmen. D imselmen akk. Nesɛa, ya Rebbi, waḥed 1% neɣ 2% i ibeddlen la religion-nsen, wagi d ccɣel-nsen. Nkeččem ara deg wayen i ɣ-ibeɛden. Dagi akk timura-agi n l'Europe akk ayɣer refden iman-nsen. Mi ara walin amusulman, ad t-respektin, mi ara walin un chrétien, un juif, ad t-respektin tout le monde. Ixeddmen ara la différence entre X neɣ Y. Nekkni, gar-aneɣ, aql-aɣ la majorité n Leqbayel nusben Aɛraben, Aɛraben nusben Leqbayel. Ɣur-neɣ i ddin, il n'y a pas meilleure tolérance, il n'y a pas meilleure tolérance am ayen d-yeddan di Leqran. I Leqran yenna-ak: "لكم دينكم ولي ديني". C'est la tolérance totale. C'est-à-dire, kul yiwen yesɛa ddin-is, hada ma kan. Kul yiwen ila respecte ddin-is, wa xlaṣ. Normalement, tamurt, attan, ussan-agi, ça va pas, On va pas créer. Tura, ma yella ad d-nini ar Yeɛraben nesɛa Naɛima Ṣalḥi, il faut aller pas d-yekker diɣen Naɛima Ṣalḥi nniḍen ar Leqbayel. Nekkni, il faut que nexdem tagmat. On n'a pas le choix déjà. Mi ara tuɣal ar ṣṣeḥ, on n'a pas le choix. Aɛraben-agi, ça fait des siècles qu'ils sont en Algérie. Tezmer ara kan akka keččini ad d-taseḍ ad n-tekkseḍ, neɣ kunwi tettruḥum ar l'Europe, txedmem la nationalité française. Eh ben, nutni diɣen, ils ont le droit ad qqimen i tmurt-nni, arraw-nsen dinna d-kkren, lejdud-nsen dinna d-kkren. Alors, tura, win yebɣan ad ihder, ad ihder asmi d-kecmen. Asmi d-kecmen ara ten-suffɣen. Fiɣen ara qqimen, eh ben, dayen, uɣalen yid-neɣ. Dayen, d tamurt i ɣ-icerken. Izmer lehdur-agi d fuḥi. Wallah ar fuḥi. Normalement, bnadem i meqqren ihedder ar lehdur-agi. Avec tout le Maɛlic tura, maɛlic tura. Non, c'est un point de vue. Nekkini, pour moi, c'est pas bien, a Dda Muḥ. Il faut kan nexdem tagmat, obligatoire. Wa ad yeqbel wa tura. Y a pas le choix. Wa ad yeqbel wa. Wa ad yeqbel wa. Ur nesɛi ara le choix nniḍen. Wa ad yekreh wagi, wagi ad yekreh wagi. Ay, tamurt ur terfed iman-is, nekkni ad neqqim en arrière, lɣaci nniḍen ara ttalin, nekkni ad neqqim toujours, wagi xaṭi, wagi ih, wagi xaṭi, wagi ih. Aya kan ara d-iniɣ, a Dda Muḥ, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, a Naṣer, i d-isawlen di Luxembourg, tanemmirt, d awal lɛali i d-tenniḍ. D awal lɛali yewzen. Bon, tura Murad yewwi-d awal, c'est son point de vue, balak yella wayen i t-iqerḥen, i t-yuqmen. Mais nekkni ilaq ad s-nessefhem, kul yiwen ad as-yessefhem akken iwala diɣenni. Chacun est libre, ɛla kulli ḥal, chacun, d acu, chacun doit être respectueux, ur nessawaḍ ara anda wa ad yekreh wa. Ur d-qqar ara, ad nemxalaf, ad nemxalaf tilufa, meɛna ur nettemsekrah ara. La haine, le racisme, ayen akk anda le rejet n wayeḍ, ur ilaq ara ad yili gar-aneɣ, ilaq ad kul yiwen ad yesmeḥ i wayeḍ d acu yebɣa, d acu i t-iḍur, d acu bac ur t-yettḍurru ara, bac ad dduklen, ad bnun timsal ensemble, u ad ɛicen ensemble. D wakini i d iswi-nneɣ. Gar yiswiyen akkin i d-nettawi, imi ara d-nini iswi n JSK, c'est des valeurs, c'est le respect, xas yemxalaf d wayeḍ, meɛna on respecte, il y a des règles à respecter, ad neqqim deg-sent. Wagi, ihi, bɣiɣ ad atan newwi-d ass-akini, attan tewweḍ-d 10. Yecba-d Rebbi waqila ad nfak tadwilt-nneɣ ass-akini. D acu kan, nniɣ-as uqbel ad nemfaraq, tella yiwet imahat, yella yiwen lexbar nwiɣ ad t-id-awiɣ, meɛna ad d-nuɣal ɣur-s imahat azekka, ɣef yiwet tmeɣra ara texdem Malika Dumran, ad texdem le 6 akini di le Cabaret Sauvage di Fransa. Tzemrem ad terzum bac ad tḥeḍrem tameɣra-yakini. Malheureusement, ur d-heggaɣ ara neɣ ttuɣ, ur sɛeddaɣ ara l'image-nni, tmeɣra-yakini ara texdem à l'occasion de l'anniversaire de la carrière-ines, neɣ les 40 ans de sa carrière, waqila ma ur ɣliṭeɣ ara, nniɣ-as ad d-sɛeddiɣ l'affiche-nni, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ ar dinna. Ma ssawḍeɣ akka, surfet-iyi kra n ddqiqa neɣ bac ad tt-id-sɛeddiɣ. Malheureusement, atan le système yettbloki-yi. Donc, voilà. Donc, 856 6, voilà, inchallah, ad tt-id-ssaliɣ, l'affiche-akini. Donc, les 40 ans de chansons de Malika Dumran, ara d-yilin ass n 6 yebrir akini di le Cabaret Sauvage. Donc, Malika Dumran, nḥemmel-itt, nḥemmel-itt mliḥ. Donc, tmarki-yaɣ les événements en 80, wiyaḍ nettat c'est une militante diɣenni, nenna-yas ad nesɛeddi, l'affiche-akini, ma tebɣam ad terzum ar Cabaret Sauvage, donc anda ad d-tili, surfet-iyi, ma tuli ur d-tuli ara, malheureusement. Acḥal, acḥal, aya. 856. Normalement, dqiqa, ad tt-id-nessali. Voilà. Surfet-iyi, c'est des moyens dérisoires i nesɛa. Donc, ttmanipuliɣ weḥd-i kullec. Voilà, voilà. L'actualité générale, ad nruḥ. Voilà. Tuli-d l'image, donc, Malika Dumran, ma tebɣam ad terzum, ad d-tḥeḍrem tameɣra-agi tameqqrant ara d-yilin, donc, ilmend n 40 iseggasen n ccna n Malika Dumran, ad d-yili ass n ssebt 6 yebrir ɣef 8 n yiḍ, di le Cabaret Sauvage, Parc de la Villette, Paris 75019, ad d-tili tmeɣra yid-s, anda ad d-tawi, ad d-yili leqdic mebla ccek d ameqqran, u diɣenni d tagnit anda ad s-terrem tajmilt i les 40 ans de chansons n Malika Dumran. Tzemrem ad terzum ar dinna, on vous le conseille, sseɛd-nwen, ma tellam dinna, ad ternum, ad truḥem, ad tḥeḍrem tameɣra-yakini n Malika Dumran. S wayakini i s ara nfak tadwilt-nneɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.